Haino hai bike accident angai thaikia bisi neichi brei umorni Dipok Deborma mungai. Koktoma Dipok Deborma Bishalgorni simi Bisramganj thang tongfro Sepahijala park ganao lamao bike accident angai lamao kalai tongo. Lama tei borok lainai rok nugui Bishalgor PSO koktuk rohor khe police rok phaiye bini mangno teiye sakham nogo thango. Sakham nogo thangmani yagolo sakham nainai rok bono kwthai hwnui saklai rekha. Koktoma hasteo salbrum brum no Lahar Patimwng kwbangma borokni Langma chao. Haifano omono mwthaknani Tiprasa traffic police ni bwkhaktwi kwrak yapiri semani nukjagya hwnui bo koksil chamung. Buddho Debormani simi koktoma Chumui TV. Ayo,